Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur la chaîne-inu, ɣur Jimmy Sara Cuisine. Ass-agi ad syiɣ ad wen-d-xedmeɣ lexfaf. Llant kra n temḍiqin i s-iqqaren tiḥbulin, wa yeqqar-as lesfenǧ. Ihi, a wi yufan ad tabunim ɣur la page-agi, ɣur la chaîne-agi-inu. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk imi iyi-d-tebɛem. Ihi, ad nebdu. Ad twalim amek ara d-xedmeɣ la pâte, amek ara t-id-ssewweɣ en détail. Tebɛet-iyi-d kan, tebɛet-iyi-d kan s leɛqel, s leɛqel. Ncallah, ncallah ad terriyusim, ad nini asmellah. Atah, nniɣ-d awren, walit, awren, par exemple, kilu n wewren, awren moyen, ad s-xedmeɣ takemmict. Wala acḥal ara s-rreɣ n lfarina, hata. Juste kan bac akken ad ɣ-yerḍeb kan, d ayagi-nni. Tura ad s-nexdem aman, ad twalim amek. Balak ur s-nxeddem ara lemleḥ mi ara t-nesselḥes. Lemleḥ, tura twalim, tebɛet-iyi-d kan jusqu'à la fin, ad twalim melmi ara s-nerr lemleḥ, melmi ara s-nexdem kullec. D'accord, d'accord. Ala, ala, ala. Kan dagi nniɣ-d nekkini d awren n beɣliya moyen. Mi ara yili akka d moyen, ad t-slexseɣ deg yiḍ. Qrib ad t-slexseɣ akka deg yiḍ. Ad t-ǧǧeɣ. Tura yessemmeḍ lḥal, lukan ur yessemmeḍ ara lḥal, ad t-rreɣ s afrijidir. Imi yessemmeḍ lḥal, ad t-neǧǧ kan akkagini. Ad t-neǧǧ akka, nɛawed nekkini tura, slexseɣ-t deg yiḍ. Atan ihi, yelxes uwren-nni, urkti-nni. Uɣaleɣ-d ɣur-s, yensa toute la nuit. Ad ddmeɣ ihi tura afenǧal, afenǧal, ad s-xedmeɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt n sskeṛ. Ad s-rnuɣ ad s-xedmeɣ taɣenǧawt d nnefṣ n lexmira temtunt. Ata. Ad s-xedmeɣ aman yeḥman, mačči ḥman rɣan, aman iludan kan. Mi d-ǧǧeɣ akka de côté, mi d-ǧǧeɣ kan akka di rrif. Atan dinna, ad s-nebdu tura, ad s-nxeddem ciṭ, ciṭ, ciṭ n waman. Ata, ad s-nxeddem tura ciṭ, ciṭ, ciṭ n waman. Nettarra akka ciṭ, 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 ciṭ n waman, ad s-nxeddem ciṭ n waman, alamma yuɣal-aɣ d aleggan. Mi d-yuli tihinna, ad s-tt-id-nernu daɣ, ad s-tt-id-nxeddem ciṭuḥ, ciṭuḥ. Tebɛet-iyi-d kan akka tura, ad twalim. Walit tura amek tuli ṭruniya-nni. Ad s-d-nxeddem ciṭuḥ, ciṭuḥ kan ad tenges. Ad s-tt-nessekcem s leɛqel, s leɛqel. Ul-iw d leqḍ yettru. Yemma lukan ufiɣ, deg lqima tadamɣ. Akka s-nkemmel alamma nekfa-yas tihenna. Ur ten-sirqiq ara, ah. Lexfaf ur iḥemmel ara bac kan ad d-iffeɣ iberǧ akk akken, ilaq ara ad yelqeq. Tettwalim amek? Ḥadret, pour l'instant aql-i ur s-rriɣ ara lemleḥ. Qqareɣ-awen lemleḥ, jamais terrem alamma d la fin ara terrem lemleḥ. Zemteḥ. Akka, mazal ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman, encore. Walit tura amek i yebba. Walit, ha, ad tt-id-tekkseḍ akka, ad txedmeḍ akkagi, ad tesserdeḍ bellik. Tura ad s-nerr lemleḥ. Atan. Ḥadret, surtout, surtout tid yettiḥfiḍen kan, tid ur nessin ara. Balak ad d-tessilqiqemt la pâte. Ala, wali kan, wali kan déjà ad d-yebdu. Wali ma ad d-yebda tiččupiḍin-nni-ines. Allah, Allah, nniɣ-d d awren n beɣliya. Twalam? Kan akka tnebda ad yexdem ciṭuḥ. Ad neṭṭef mliḥ, ad t-nessebzeg akka ciṭuḥ. Ur ɣ-itteṭṭaḍ ara, deg-s ad yeḥmu akka. Amek i d-yebda ticufiḍin-nni-ines déjà? Voilà. Ata tura ad t-neǧǧ akkagini alamma yuli-d. Imir ad nuɣal daɣen tagit ad t-nseww en détail. Ad tfehmem amek ara t-qerṣeɣ, amek ara t-greɣ, acḥal n zzit. Tebɛet-iyi-d kan jusqu'à la fin. Atan yuli-yaɣ-id. Ha? Yuli-d i lɛumas. Ha? Walit-d tura amek ara s-nexdem. Ad d-nettaddam ciṭuḥ ciṭuḥ. Ha? Tebɛet-iyi-d. Ha? Ad t-nesqeɛd akka. Hop. Ad d-rnuɣ tayeḍ. Ad twalim mliḥ. Ha. Bac akken ad ɣ-yeg amek ara tent-nexdem, amek ara tent-nawi ur lgaz, amek ara tent-nqeɛɛed d taxfaft. Akka, ad tent-id-kemmleɣ akk akka, ad uɣaleɣ ad tent-nkemmel, ad tent-nesseww. Ataya tura, walit-iyi-d, qerṣeɣ-tent yuk. Ata, ččureɣ lluḥ-iw. Mačči dɣa, mi ara yili akken isem-is tuxedmin, win yebɣan ad d-ixdem xemsa, xemsa, win yebɣan tuxedmin, nekkini, comme xfifa, qerṣeɣ, mačči qerṣeɣ-tent-id, qerṣeɣ-d kan nnefs. Ad teqqers kan mbeɛd ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ceɛleɣ-as i lgaz-inu, ad d-iḥmu. Atan, c'est juste ad d-iḥmu zzit-agi-ni. Ad nebdut, ad wen-d-zakneɣ amek ara tt-teṭṭfem, amek, tebɛet-iyi-d kan. Ad nelḥu kan cwiya, cwiya kan, alamma tfehmem irkelli. Ata, ata, ad tt-id-neddem akka, ad tt-id-neddem akka, ata, ad tt-id-neddem akka, tebɛet-iyi-d. Akka, ha, ha. Ccɣel, ad s-d-nxeddem talemmast-nni ad d-nessirqiq. Ata, selḥuyet-tt kan akka, talemmast-nni ad d-ilqiq. Win n leryuf, ha. S iḍudan-nni n daxel kan. Akka, imir ad tt-nessers. Akka, ma teɛwej-awen, akka. Xedmet-as akka ciṭ n zzit akka. Ad tt-nselḥuy kan akka. Ad tt-nḍeggir zzit, ur nḥebbes ara, ur nḥebbes mi s-nekfa zzit, ata. Alamma nwala-tt tebɣa ad d-taɣ sufella, ad tt-neqleb. Ad tt-nselḥuy kan akka, ad tt-ndawar kan akka, alamma teffeɣ-aɣ-id texfaft. Walit, ur ttḥawalet ara zzit, twalam-iyi-d zzit acḥal i s-xedmeɣ, ah? Ad tt-nkemmel, ad d-teww bien. Ad neččar tamerruǧt-agi akka. Akka akka tt-yewwin. Ad nkemmel akk tigi nniḍen, yiwet yiwet, alamma tfehmem irkelli bien. Walit, walit ar kra texfaf. Ad nernu ad d-neddem tayeḍ. Yak twalam-iyi-d amek i d-ddmeɣ. Atta, akka. Ata, ad s-neṭṭef akka, ata. Wali ifettasen-nni nniḍen akk, atni s-ddwagi. Aha, ad s-id-nexdem akka. Aha. Imir ad s-nexdem, ata. Bac kan teffeɣ i tlemmast-nni telha, ad tt-nxeddem akka, ad tt-nsebzeg s zzit, ad tt-nxeddem akka. Ma twalam teɛwej-awen, awit-as-id akka, ha. Ad d-nernu tayeḍ. Ad tt-id-neddem. Ata. I tlemmast-nni, ad nsirqiq talemmast, nsirqiq talemmast. Aha. D ayen isehlen maḍi, maḍi, maḍi. kan akka. Attan tmezwarut-nni i ɣ-d-yewwan. Walit-t kan. Walit kra n lexfaf. Nniɣ-awen, lexfaf iḥemmel timest. Ur s-qqaret ara sneqseɣ i lgaz ad yi-d-teww dqiqa, ad yi-d-teww s leɛqel-is, ala. Ad s-nzad i lgaz. Ad tt-nxeddem akka, c'est juste ad nexdem kan ad tt-neqleb, ur tt-nettaǧǧa ara akkenni. Walit. Ad tent-nerr ad uddument. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Ad twalim. Aha, atta, atta, ad tt-id-neddem akkenni. Ad s-ntekki di tlemmast-agi qbel, atta. Walit amek i s-tekkaɣ di tlemmast-agi, ad d-awiɣ akk azuran-nni ar tlemmast, talemmast-nni ǧǧiɣ d tarqaqt. Terɣa akka. Après, ad s-id-xedmeɣ akka ciṭ n zzit akka. Win ur nessin ara, win ur teqɛid ara, ad s-id-ixdem akk akka. Twalam? Walit. Ad ternu ciṭ ad yezwiɣ. Ad d-nernu yiwet. Après, ad tent-id-kemmleɣ akk, ad tent-id-serseɣ, ad twalim. Ahat, aha, ṭṭfet akka. Ata, talemmast-nni, ata, neɣ tejbad-tt-id akka, ata. Aha, aha. Talemmast-nni kan ad d-nsilqeq. Ur ttḥawalet ara zzit, ur ilaq ara ad yufrar zzit fell-as, ah. Ffɣent-d ḥaṭa. Walit. Ad d-rnuɣ yiwet, ad twalim kan dɣa dayen, ad kemmleɣ akk après tigi nniḍen s leɛqel-iw. Nniɣ-d ata, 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 atan tbunit-inu, ad tt-id-ṭṭfeɣ akka ata. Ad tt-jebdeɣ kan akka deg leryuf-agi-nni, ccɣel tuzert-nni ad tt-id-awiɣ ɣer leryuf, talemmast-nni ad tt-silqeɣ. Ad xedmeɣ akka ciṭ n zzit, toujours akka dagi. Après, win ur teqɛid ara, ad s-ixdem akka, ad tt-id-iqɛed. Waw. Amek i d-ffɣent? D ttawḥid, d ttawḥid. Wala amek i d-ffɣent. Voilà, ihi ad ken-ǧǧeɣ ad kemmleɣ yakk tigi-nni, imir ad d-nuɣal. Atan kfiɣ ihi lexfaf-nni-inu, yewwa-d yuk. Walit amek i d-yeffeɣ. J'espère yeɛǧeb-awen wayagi d-xedmeɣ yerkulli. Win ur umi yeɛǧeb, a wi yufan ad yabuni ɣur la page-inu. Ad yexdem isem-is, ad yexdem aṭas, aṭas n les j'aime. Ad yexdem j'aime i lexfaf-agi-ni, ad yabuni ɣur-i. Ma ulac uɣilif. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Ncallah, ncallah, ad nttesyi ad d-ntawi kul ass ajdid. Ihi a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Ar timlilit nniḍen, ncallah.